Este distrito no lo conocimos, Sudán, pero después nos vamos de un tren para cambiarnos a otro sitio. Miren lo que les decía, la gente va a parar a la izquierda y la gente que va subiendo más rápido va a la derecha y la gente hace cola, no se amontona. Algún día llegaremos a tener ese nivel de disciplina, quién sabe, tal vez sí, tal vez no.